camera rolling. Pan ti'n barod, just fire away, cyfri, sbio i ar y camera, cyfri dyn, ac away. Pan oeddwn yn 19, Pan oeddwn yn 19, symudes i Lundain i fyw, ac o fewn ychydig wythnosau, teithiais i mas i Richmond, i'r enwog Old Deer Park, a des i yn aelod o glwb rygbi Cymru yn Llundain. Nawr, efallai nad ydych chi wedi clywed am y clwb hon o'r blaen, ond yn ôl yn y 70au, hwn oedd y clwb enwocaf yn y byd, ac roedd ganddo'r tîm gorau yn y byd hefyd, gyda mawrion cewri Cymru fel John Dawes, Gerald Davies, John Taylor, JPR Williams a Mervyn Davies i gyd yn chwarae drostyn nhw. Nawr, i fod yn glir, nes i erioed chwarae dros y tîm cyntaf, dim ond i'r ail dîm, a hyn mewn clwb oedd rhywle yn agos at waelod holl strwythur cynghrair Lloegr ar y pryd, felly does dim byd o gwbl i folio amdano. Ond rwy'n dal yn falch o fod wedi bod yn aelod o'r clwb, a phryd bynnag mae gen i'r cyfle megis nawr, rwy'n crybwyll fy mod i wedi bod yn rhan bach o hanes y clwb enwog yma. Wel, yn yr un modd mae'r apostol Paul yn dweud wrthym os ydym yn perthyn i'r eglwys, yna rydym yn perthyn i rhywbeth arbennig iawn, rhywbeth i ymfalchio ynddo. Efe ysgrifennodd y geiriau darllenwyd yn gynharach, a thrwy ei darllen, mae'n amlwg i ni ei bod ganddo barn uchel iawn o'r eglwys. A phe bain wedi darllen o ddechrau llythyr, yna byddem wedi gweld pa mor uchel yw ei farn am yr eglwys. Mae'n ei weld fel dim llai na phenllanw a ddewidion Duw tuag at Mae'n ei weld fel dim llai na phenllanw a ddewidion Duw. Dynoliaeth newydd hynny yw, lle mae ymrysom a chesineb yn cael ei dileu. Mae'n ei weld yn sylfaenol i gynllun Duw ar gyfer y creadigaeth cyfan. Meddyliwch am y cysineb a'r trais sydd wedi llenwi hanes dynoliaeth. Meddyliwch am y cysineb a'r trais sy'n llenwi ein hamser presennol ni. Mae Paul yn gweld hyn yn cael ei drawsnewid a'i ddiarddel wrth i'r eglwys dyfu a dod yn debycach i Iesu. Mae ein hadnodau yn dechrau gyda'r geiriau wrth feddwl am hyn i gyd. Wel, meddwl am beth? Wel, mae'r ateb i'w weld ym mhennod 2, sef bod Crist wedi cymryd i ddewon a'r cenhedloedd ac oddi wrthynt wedi creu dynoliaeth newydd, sef yr eglwys. Oherwydd hyn, mae Paul yn ei weld fel flaenoriaeth iddo i weddi dros yr eglwys. Mae gennym rheswm yma i fod o ddifri am weddi, sef bod Duw yn gwneud rhywbeth mawr wrth adeiladu'r eglwys. Mae gan yr eglwys, trwy weddi hynny yw, rhan fawr i chwarae yn hanes y byd. O ystyried ei ddealltwriaeth o'r eglwys fel gwaith Duw i drawsnewid y dynoliaeth, beth mae Paul yn gweddio amdano? Mae'n gwneud 3 chais rhyfeddol, ceisiadau sy'n mynd â ni at galon mawredd cynlluniau Duw ar gyfer ei bobl. Ceisiadau sydd hefyd yn dangos i ni y rhan fawr y mae gweddi yn ei chwarae yn y cynlluniau yma. Ei gais cyntaf
yw y byddynt yn cael eu cryfhau ac y bydd Duw yn rhoi nerth mewnol iddynt trwy ei ysbryd glân. Mae ganddyn nhw fel Cristnogion rôl holl bwysig i'w chwarae ac felly mae angen arnyn nhw dim byd llai na grym ysbryd Duw. Dyma'r ysbryd a fi'n allweddol wrth greu'r bydysawd. Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd i bob creadur byw. Ef yw'r un a gododd Crist o'r maerw ac ef yw ffynhonnell ein nerth ni i gyflawni'r alwad rydym wedi ei dderbyn fel eglwys. Heb edrych eto ar beth yn union yw'r rôl hon, gallwn weld eisoes ei bod yn mynd i fod yn enfawr. Mor fawr ar gwaith greadigaeth. Rhywbeth tebyg i atgyfodiad Iesu hyd yn oed, am fod angen rym yr ysbryd glân i'w gyflawni. Yn ail, mae Paul yn gweddio bydd Crist yn breswylio yn ei calonnau. Gellir ail ddatgan hyn mewn termau syml. Mae'n golygu y byddynt yn dod yn debyg i Grist. Ond nid oes dim byd syml am y weledigaeth hon o'r eglwys. Mae Paul yn gweddio y gall cymeriad Crist a'i rinweddau feddiannu a'i personolaethau a'i bywydau. Ond ychwanegir mwy o fanylion at y cais hwn, oherwydd mae gan Paul ei lygaid ar un rinwedd yn neilltuol, roedd Crist yn ei bersonoli a'i berffeithio. Gweddia trwy nerth yr ysbryd glân y byddynt yn gwybod cariad Crist sydd uwchlaw gwybodaeth. Nid ei bod yn gwybod am y cariad hwn wrth gwrs, ond y byddai'r cariad hwn yn nodweddu ei bywydau. Roedd cariad yn nodweddu bywyd Crist fel neb arall. Roedd ei fywyd yn llond cariad ac am hynny yn ddarlun o fawredd y Duw anfeidrol ei hun. Y Duw sydd yn gariad. Ffurfiodd cariad bopeth yr oedd yn ei feddwl, ei ddweud a'i wneud, ffurfiodd ei gymhelliant am fywyd, lluniodd ei bwrpas mewn bywyd. Dyma'r cariad a estynodd allan i gyffwrdd ar anghyfforddadwy. Pan ffodd pawb eraill mewn ofn a ffieddod, oddi wrth y dyn gyda gwahanglwyf. Dyma'r cariad a olygau fod Iesu wedi estyn ei law a'i gyffwrdd a iachau wrth gwrs. Dyma'r cariad a oedd yn caru'r rhai a gafodd ei gwrthod gan gymdeithas. Pan edrychodd Simon y Phariseaid yn ddirmygus ar y fenyw a eneiniodd draed Iesu, croesawodd Iesu hi, yw gryw o dilynwyr. Dyma'r cariad a weddiodd am fyddaiant i'w lofrwyddwyr. Y cariad hwn a barodd i fab anfeidrol Duw dod yn faint babi. Y cariad hwn a fywiogodd pob cam dirdynol i Galfaria ac i'r groes. Y cariad hwn a arweiniodd at beddrod a'r cariad hwn a orchfygodd farwolaeth trwy'r atgyfodiad. Cariad o'r fath ehangder fel ei fod uwchlaw gwybodaeth. Ac nid felly y gallu i sefyll aroliad arno yw gwybod y cariad Ac felly nid y gallu
Ac felly nid y gallu i sefyll arholiad arno yw gwybod y cariad sydd uwchlaw gwybodaeth, ond bod y cariad hwn yn ein gorlifo, mwyn iddo lenwi ein bywydau, ein hamwybyddiaeth, ein ddeallusrwydd, ein hemosiynau, ein cyrff, ein gweithredoedd, ein pherthnasoedd, ac i ni fethu a'i gadw i ni ein hunain fel ei fod yn ein gorlifo i'r byd o'n gwmpas. Dyma beth mae Paul yn gweddio drosto, oherwydd dyma trwy weddi beth all yr eglwys fod. Y trydydd cais yw y byddai'r eglwys yn cael ei llenwi a chyflawnder Duw. Os teimlo'n fod angen seibiant arnom ar ôl dringor uchelfannau'r ail gais yna, mae ofn arna'i na roddir un i ni. I ni mewn i'r stratosffer a thu hwnt yma. Ond beth yw ystyr y cais yma? Wel, mae'n rhaid i ni edrych unwaith eto at fywyd Crist. Bywyd a ddatgelodd cymeriad Duw fel dim byd arall. Yng Nghrist gwelwn sut un yw Duw. A beth ydyn ni'n ei weld? Cariad. Cariad yw Duw. Cariad anfeidrol. Cariad tragwyddol. Cariad helaeth ac anfesuradwy. Yng Nghrist rydym yn gweld cariad hollalluog, sofran, cariad helaeth ac anfesuradwy. Yng Nghrist rydym yn gweld cariad Duw ei hun. Gwybod cariad Duw a dod yn debyg i Dduw mewn cariad. Dyma beth ydyw i gael eich llenwi a chyflawnder Duw. A dyma beth sydd yn trawsnewid ein byd. Gweddi diderfyn yw hon. Nid oes diwedd ar y hyn y mae Paul yn eisiau ar gyfer credinwyr, oherwydd nid oes diwedd ar yr hon y bydd Duw yn ei roi i'w bobl. Mae'n gweddio am drawsnewid a bywydau sydd yn cael ei drawsnewid. Mae'n gweddio am i'r eglwys cael ei llenwi gan cariad heb derfyn. Cariad sydd yn creu byd newydd. Mae'n amlwg felly fod gan yr eglwys trwy'r cariad hwn rhan hanfodol i'w chwarae yng nghanlluniau Duw. Trwy'r eglwys y mae Duw yn cymryd y cariad hwn sy'n trawsnewid y byd i mewn i'r creadigaeth cyfan. Mae'r eglwys felly yn holl bwysig i sicrhau'r creadigaeth newydd a addwyd gan yr ysgrythyr. Dyma pam felly mae Paul yn gweddio. Mae'n llawn cyffro ynghylch yr hyn y gall Crist ei wneud trwy ei eglwys. Ond mae angen gweddi. Ond gadewch i ni edrych ar hyn am eiliad, oherwydd onid ydym yn dangos cariad Crist wrth weddio dros yr eglwys? Rydym yn darllen yn Ioan pennod 17 sut y gweddiodd Iesu dros ei ddilynwyr ychydig cyn iddo farw. Mae'n weddi sydd yn llawn cariad dros yr eglwys ac mae'n weddi sy'n llawn uchelgais hefyd. Mae'n weddi dros undod yr eglwys ac mae Iesu yn dweud taw trwy'r undod hwn y gallai'r byd dod i gredu ynddo ef. Mewn geiriau eraill, mae Iesu'n gweddio dros yr eglwys oherwydd dyma offeryn Duw i drawsnewid y byd. A dyma un ffordd felly y mae ef yn dangos ei gariad tuag at yr eglwys trwy weddio hynny. Wrth i ni weddio felly, rydym yn caru gyda chariad Crist. Ac os hynny, os ydy gweddio dros yr eglwys yn enghraifft o gariad Crist,
gweddio yw i gael yn llenwi a chyflawnder Duw. Ac felly mae gweddi yn cyflawni cynlluniau Duw ar gyfer y byd hwn. Dyma sut mae'r eglwys yn feddiannu'r creadigaeth newydd, trwy weddi. Dyma'r creadigaeth newydd, ac mae'n weithredol ac yn weladwy yn y byd hwn yma ac yn awr. Yn weithgar ac yn weladwy yn eich bywyd chi wrth i chi weddio dros yr eglwys a'r byd. Mae'n wir wrth i ni sôn am gariad Duw yn llenwi'r eglwys nad yw'r eglwys bob amser wedi dangos y cariad yma. Ac efallai eich bod chi wedi cael eich brifo gan ei fethiannau. Efallai eich bod wedi cael eich brifo gan fethiant yr eglwys i'ch caru mewn rhyw ffordd. Ond ga i ddweud felly, dyma'n union pam mae'n bwysig ein bod ni'n gweddio mwyn i'r eglwys tyfu. Tyfu yn ei gallu i garu fel y mae Crist yn ei charu hi. Gadewch i ni edrych ar hyn o safbwynt arall. Edrychwch ar y byd. Edrychwch ar Gymru. Edrychwch ar eich cymdogaeth. Mae angen pŵer trawsnewidiol Duw arno. Ac os oes angen trawsnewid, a dwi'n sicr ein bod ni gyd yn cytuno bod eisiau newid ar ein gwlad, ar ein byd hefyd, yna mae angen i ni weddio. Mae'n ymddangos yn anhebygol efallai. Efallai mae'n ymddangos yn amhosib y byddai Duw yn newid ein gwlad neu newid ein byd fel hyn. Ond edrychwch beth mae Paul yn dweud am yr un rydym yn gweddio iddo. Mae'n dweud mae'n gallu gwneud yn anfesuradwy yn fwy na'r cyfan a ofynnwn neu ddychmygwn. Cofiwch hyn wrth i chi weddio yr wythnos yma, yr wythnos gweddi. A gweddiwch gyda uchelgais. Gweddiwch a chariad Crist. Gweddiwch dros yr eglwys y byddem yn cael ein llenwi a holl gyflawnder Duw. Y byddem yn gorlifo a chariad Crist. Nid peth bychan yw hyn. Mae angen dim byd llai na nerth y ysbryd a gododd Grist o'r bedd. Felly, gweddiwch. Gweddiwch gan wybod bod Duw trwy ein heglwys ni yn gallu newid ein byd. Amen.